Saluton geamicoi kiu vidas nin. Ni estas ĉi tie denove por nia kunveno pri babilado pri spiritismo, kie ni studas la libron de la spiritoj, verkita de Allan Kardec, la organizinto de spiritismo. Allan Kardec estis franco kaj li organizis, li faris kontakton kun la supera spiritoj kaj li organizis la informojn ricevita de la supera spiritoj. Kaj de tiu organizado naskiĝis 23 verkojn. Kaj la ĉefaj verkoj estas la libro de la spiritoj, la libro de la mediumoj, la evangelio laŭ spiritismo, Cielo kaj infero, kaj la genezo, kaj aliaj verkoj, inclusive la 12 volumoj de la revuo spirita. La revuo estas amasso da 12 volumoj. Allan Kardec verkis la revuon dum 12 jaroj. Kaj hodiaŭ ni studas la unuan ĉapitron de la dua parto de la libro de la spiritoj. La hodiaŭa ero estas pri formo kaj ĉiestado de la spiritoj. Ni ĉiam atentas pro la fakto ke en tiu ĉapitro Allan Kardec parolas pri detaloj, parolas detale, klarigas detale pri la spirito mem, pri origino kaj naturo, ĉu ne? Pri primitiva normala mondo, kaj hodiaŭ estas pri formo kaj ĉiestado de la spiritoj. Do mi demandas al Ladislau, ĉu la spiritoj havas difinitan formon, Ladislau? Tio estas bona demando. Roque. Estu bonvena, Roque. Bonvenon. Ĉu la spiritoj havas difinitan formon, Ladislau? Se oni pensas pri ni mem, ni pensas que espírito estas que vaza ao fumo, lumo, ĉu ne? Aŭ estas energio, ĉu ili havas definitan formon? Ni ne kapablas respondi. Sed ni povas orienti niaj duboj laŭ la instruo de la superespirito, ĉu ne? Ĉar mi pensas ke nia cerbo, nia materia cerbo ne kapablas kompreni kelkaj aferoj tiel abstraktaj. Do ni povas imagi kaj legi la verko de Allan Kardec por orienti nin pri tiuj temoj, ĉu ne? Yes. Estas pri tio que ni studas hodiaŭ, ĉu ne? Hodiaŭ. Tio unua
slide ao lumbildo, montras la unuaj frazoj skribita en la libro de la spiritoj. Kaj tiuj frazoj montras la temoj de tiu libro. Ekzemple, mi legos por vi, kiu estas skribita en tiu unua paĝo, enhavanta la principoj de la spiritisma doktrino pri la senmorteco de la animo, la naturo de la spiritoj kaj ties rilatoj kun la homoj, la moralaj leĝoj, la nuntempa vivo, la estonta vivo kaj la estonteco de la homaro, laŭ la instruado donita de la superaj spiritoj pere de pluraj mediumoj. Do ni iru ao la demando de la libro de la spiritoj, vian diris que ni estas en la dua parto, kiu temas pri la mondo de la spiritoj, kaj hodiaŭ nia ero estas la tria ero de tiu ĉi unua ĉapitro, kiu estas pri la spiritoj. La tria ero estas formo kaj ĉeestado de la spiritoj. Do en tiuj temoj Allan Kardec montros por ni, laŭ la diktaĵoj de la superaj spiritoj, la formoj de la spiritoj, kaj kie estas tiuj spiritoj. Ĉu ili loĝas en la tuta universo, aŭ ili estas limigita al iu ajn loko? Do ni iru antaŭen por koni tiuj studoj. La unua demando de hodiaŭ estas la oka. Ĉu la spiritoj havas difinitan, limigitan kaj konstantan formon? Relativo, Ladislau, ni scias que la spiritoj povas akiri diversaj formoj. Né? Yes, vi pravas. Et formo de besto. Et formo de besto. Compreneble. Dependas de sia volo. Yes, dependas de la menso de la espírito. Nia menso que vidas ninte, né? Nia água, nia desiroi. Kaj se ni malaltigas nian energion, ni povas eĉ momente aperis kiel formo de bestoj, aŭ eĉ dum multaj jaroj estas libroj kiuj traktas pri tio, estis en infera regionoj, estas spiritoj kiuj fariĝas kvazaŭ bestoj, ĉu ne? Kaj la diferenco de la anĝeloj kaj la diabloj estas la menso, ĉu ne? La deziro, la intenso fari la bono kaj la malbono, ĉu ne? Yes. Do ni irus ao la respondo em la sekvanta lumbildo kaj Kardec montros al ni la formo de la spiritoj, kaj vi kiu aŭskultas nin, ĉu vi pensis pri tio? Ĉu estas la formo de la spirito? Ĉu estas lumo? Ĉu estas formo? Ĉu estas nenio? Estas energio kiu disradias? Ĉu estas homa formo aŭ besta formo kiu ni jam diris? Kaj ni vidu kiu la respondo. En via okulo ne, en la nia is. Ili estas, se vi volas tiel diri, ia flamo, ia lumaĵo aŭ ia etereca fajrero. Do la respondo de la spirito ankoraŭ ne montras sufiĉe detaloj por ke ni que ni si volemo estos bone klarigita. Sed estas, ele diras que por ni okuloj, ĉu ne? La spirito estas nenio.
por nia materia oculoi, sede irestas, e a ion, que estas, que vas ao flamo, lumágio, ou ia eteretsa faireiro, do nirus, ao lá venonta demando, ne la teu demando, essas N de teu ok dec oca. Cai dec ne esses, tu te contenta pri lá respondo, cai faz alia subdemando pri teu tempo. Tu te aflamo ao faireiro, havas coloron, por vi de varias ec de la malhela coloro, diz la rubena brilo. Lautio, tu la espírito estas pli ao mal pli pura. Eu respondo esses três interesses, tu né? Já la coloro de la espírito dependas de la purezza de la espírito. Pli pura, essas pli rela, cai pli brila, tu né? Cai se la espírito essas de malnobra, mal sujeito, né? Se lhe estas espírito de mal alta categoria, lhe estas malhela, onde diras que la espírito havas et odoram, né? Se estas de alta categoria, lhe estas parfumita, né? yes. Ni ordinari representas lagenio com flamo ao estelo sur la frunto. De estas alegorio proximumi representanta la eteretsa naturam de la espírito. Tiu emblemon oni loca sur la supran parton de la capo, char tie sidas la intelecto. Tiu estas bildo, né, de catolico, de eclesio, kai ili montras, exemplo, la patrino de Jesús, lá o Roma figuro, simila l'angelo, né, com brilho, com aurelo, em la capo, que o estas acidei de la intelecto, cai tio intelecto brilas, né, cai anca unividas titi anca o brilho em la coro, né, em la mês de la corpo, que o diz radias, tio estas figurajo, porque mi povo compreende la espírito, né, lá oni aí capable compreende. Ali demando, ou de que não. Tu la espírito e besonas iam dar tempo por traflug lá spatson. Tu viam pensa espírito? Exemplo, se ni encarnidinta e homo desiras ire de uno louco ao alia louco, lhe devas neste submetida ao ledio, tu ne de físico, que o dependas de la transporto, de la capablo, de la automobilo de la rapidez ao de aviadilo, ao de automobilo, ao de chip, né? Do niessas limigita ao tio e conditio. Cai lá espírito, tio e bezonas, tio e automobilo, tio e transportilo, tio e capablas, voyage, tra lá espaço rapide, que estas tio rapidez, tio viam pensa espírito? De iras lá volo, lá penso, né? Isso, tive essas lógica respondo, tu nem sei espírito essas lá penso, estas lá larimedo e delia transloquidio, lonivirus lá respondo. Sede que existas spiritoi que ne estas tiel progressinta, vai ili marchas, same kiel ni terranoi. E travas, Ili remo, que ele dependas de Airbus, né, que ele nomas Airbus, cai ali transportilo ao subtenata de amica e braco e de pessoa que o capabras flug, espírito que esses
tiranga, que é capaz, que ela respondo de teu tempo, essas que eu vidires, essas lá penso, e se de teu tempo, essas rápidas que eu lá penso. Ali eu respondo, ele de teu te demando. Ali eu demando, né? Eu lá penso. La normale situazione, considerante spirito normale, normala, que ne estes mal supera, cai neki multe supera. Li estas mesa spirito. Lá la evolu nivelo. Ele et nescias flugi, porque que ele bezonas marche, que ele ni. Ali eu demando, ele de teu o que decnaut, né? Tu lá penso nessas lá transloque diante animo men, que lá penso estas e lá animo estas ancautie, já pensando estas lá animo, lá penso estas uno e die atributo. Do se la persona, se la espírito pensas, do lá animo estas aí lá louco, de lá penso, né? Ela pensa essas uno eu lá atributo, de lá animo. Caeteti me faras me metes texto de la libro Ago Careago, Kiwi, Clarigas, Pritio Afiro, de la Transloquidioi, de la Spiritoi. Me legos por vir la pezzo de teu livro, que esses três interesses, essas de la que vara capítulo de teu livro, que me recomendas lá legado. Teu livro vi trovas em podofoformo, vi povas legi sem pague la interito men. Cai la texto essas lá eno. Li clarix, vere. Ni staras ancora mal proxime de la capabro coni la tutan creantan cae conigan povon de la simpra penso. Cae til ni tion devas fari por liberigi la homo el tiai sentui, kiui malordigos ilian internan vivon. Tio, kio faras nin esclavoi, al malcleretso cae misero, al malaboremo cae egoismo, al crueletso cae crimo, fortigas malumon contra lumo, cae la inferon contra la cielo. Cae li l'assistanto daurigas. Cae ebre tiel que mi varme desiris fari ancora uno rimarcam, prititio transcenda temo silas aldires. Ĉu vi memoras, ĉu vi anlegis ian dissertation pri la unuaj experimento de Marconi ĉe la auroro de la sendrata telegrafo? E eis mi respondes, mi memoras que tiu clerulo ancora tre iuna sin doni estudades la observoi de Enrico Hertz, la granda germana ingeniero, tiu faris gravan experimentoi pri la electrae ondoi, confirmante la teorioi pri la sametso de transidio de electro, lumo cae el radianta varmo. Mi scias ankaŭ ke unu fojon uzante lian oscilatoron kaj ĝin kuplinte kun la anteno de Popov kaj kun la ricevilo de Branly en la ĝardeno de la domo de sia patro, li sukcesis transcendi sendrat signoj de la morsa alfabeto. Sed kian rilaton ĉi tiu havas aŭ la pensado? La assistanto ridetis kaj respondes. Ĉi tiu temo estas multe signifa por niaj konsideroj. Krom al ĝi ni turnu nian atenton ankaŭ al televidado, unu el la nunaj surteraj mirindaĵoj, kaj li aldonis. Mi parolas pri ĉi tiu afero por rememorigi ke ĉe radiofonio
cai televidado, lá electrono, comportante, lá nuance de la parolo, cai lá elemento de la bildo, sem movas em la spazio, til rapide kiel la lumo, tio esta, o circo 300.000 quilômetros em segundo. Em uno sola loco, povas funcido estacio, uno transcenda, cai la dua riceva. Cai til, em uno segundo, vorto cai bildo, em povas este transcendata, cai ricevada, santempe, trafugante, o neto da tempo, grandega e distanzo, em la spazio. Nenhum considero la penso, viva, cai aganta fortam, quis rapidezzo estas pli granda ol tiu de la lumo. Eugetite de ni, dinepre, revenas ao nimen, devigante, nin, consequente, vive em dia ondo, da creanta e formui, quio in nature fixidias em ni espírito, quio no trata de ni adesiro ao atento. El tio sequivas la ne forigebra necesso que ni loco nin e la pre nobre idealoi, cai la plei pura intenso de la vivo, char energio altiras energioi, são specie, que ni restadas em malvirto, ao em ombro, la mensa e forto, que ni e ligas el ni, revenas ao ni espírito, revigligitai, pri intensigitai de la elemento, e com ili harmoniantai. De maniere, ili prifortigas la cradoi de la carcero, em que ni se imprudenticidas, ni animo faridias ia fermita mondo, que la vocio cae bildo de nia propria penso, ao que aldonidias la sugesto de tio estulo, al conformigianta ao nia individuetso, trudas al ni, sentiesei halucinoi, quelca tempi ne neganti niai subtilai sentumui. Cae post uma longa pausa li finis, e em que el post la demeto de sia materia corpo, ce la ordinara fenomeno nomata morto, la el carnedinta homo, sim movante em portilo, pli plastica cae infruebra, povas longa restade, sub la potenza de sia malpri construa creaggio, implicite em forticareto da suferado cae ilusioi, unicum tioi que o espírita samai mal realagioi cae incuboi. Bom, em tioi texto, ni vidis la penso de la espírito, que estas uno la atributo de la animo. Tioi textoi montras que la pensoi estas til grava por ni, que perdi oni povas translocidi, cae anca oroinigi nian vivam, pro tio que espiritismo doutrino, essas tre grava por tio momento, por tio que nessas tietires vastigante din, cai ni vidas que pela penso, vi devas zorgi pri nia penso, ĉu ne multe zorgi, ĉar oni povas vivi en inferoj, in suferoj, aŭ en la ĉielo, nur se ni kapablas kontroli niaj pensoj, ĉu ne? Bom, donir ao la demando naudec. Ĉu la spirito iranta, de louco a louco, conscias pri la distanco, trairata, pri la spaco, tra flugata, aŭ ĉu li sin subite transportas ao la loko kie li volas iri. Ĉu vi bone komprenis la demandon? Ekzemple, kie ni dormas, nia spirito povas eliri de nia korpo, ĉu ne? Kaj nia spirito estas libera, ne tute libera, ĉar estas fadeno kiu ligas ao nia korpo. Kaj en tiu momento ni povas ir ao alia loko. La demando diras, exemplo, se mi desiras ir ao Esperanto Congresso, mi loĝas em Estado de São Paulo. Se mi desiras ir ao Esperanto Congresso, que ocasos em Maceió, exemplo, em la nordo de Brasil, nordoriento de Brasil. Kaj antaŭ la vojaĝo, mi desiras koni
teu louco, espírito que me dormas. Teu, me diras que e é um caso comigo, eu afirmo. Caimi, que exemplo, se me havas te a chance, te oportuno, ni iros espírito ao teu louco, antam na voyagem. Se me iros de São Paulo ao Maceió, tio me vidos lá tutan lando de Brasília, em tio e trairado, tio me vidos lá estátua, lá arbaro, lá chosseu, ao tu teneme, tu estes me pensos em ali a louco que me estes ti, exemplo. Do, tio esses lá respondo, tio né? Do, tio esses lá demando, cai lá respondo, estas que o povo ocas lá do afero, onde o povo as vide, lá tuta me memórias que a me espírito superfluos ao teu region, me vides lá tuta choseio com la detalo e del arbaro, que aqui me voyades me ir os bus ao teu louco, ante o tridequiário, me memórias que cai me constates que la sama paisagem que me vides em minha trafrugo, me vides em la fenestro de la busso, que me ires ao teu louco posto do tágua. Doni vidos lá, respondo. O casas ambas afirmo, la espírito povas ia, se ele volas, cone la distançam, que o lhe traíras. Se de teu distanço, povas anco, tutti for vestide. Que o dependas de lia volo, caianco, de lia pli, ao malpli, rafinita naturo. Do, exemplo, se me iras ao lá, luno, ali a planeto. Tu ne se me esses espírito, cai capablos fare teu voyagem. Do onde povas vide lá tutan detalo de la voyagem, ao dependas de lá. De la raffinitezza de la espírito, de la intensa de la espírito, né? Ali a demando, não de que uno. Tu la materia ne estas baru contra la trapasso de la espírito. Deu estas ali a demando que ni fares alimen, se, exemplo, se oni firmas ni tutam pordon la fenestra de nia domo, que exemplo, essas pessoas que ultimas lá espírito, pensas que essas fantomas, né? Que ele pensa, me firmes la tuta fenestra, la tuta pordon de mia domo, cai nenhum espírito povas eniri em mia domo, cai chu, estas vero, chu la espírito e capabras, transpasse la muro e la fenestro, et fermita e fenestro e la pordo e tu viam pensa espírito? Tu vidiras, Antônio? Tu vi opinias que la espírito e povas trapasse muro e? Yes. Char de estas en alia dimensio, kaj laŭ sia strukturo, la materio ne estas obstáculo por ĝi. Compreende? Donde vírus lá, respondo-te, né? De trapaças tranquile, traíras. Ire penetras tion, airo, tiro, aquo, et fairo. Povas instituto egale trapassata de espírito. Et la tiro, tu vi magas, la potência de la espírito, né? Yes. Estes três interesses. Anca, o tio, me pensas que dependas de lá, evolui de lá espírito. Tu vi memórias de la firmo de Niaheimo do, que aquele que é espírito e successas trapasse la pordam, cai ali devastreine por fariteu, né? E lá filmo Ghost, tu vê memórias pela filmo Ghost, que o filme mostra aquele que é atributo de la animo, né, que o capabras transpasse aquele que é solida e material. Demando não de que do. Tu
la espírito estas naturi dotitae per la capablo de ti estado alivorte, tio o sam espírito povo assim desdivide, altrovide em plurae loquoi samtempe. O espírito nesse indivíduo. Para interessa demanda, tio, né? Tio, la espírito e povas apere em plurae loquoi samtempe. Que ocasas? Tio, la espírito divididas? Que ocasas que la espírito tio, la espírito disradia se energia, exemplo, onde diras que Jesus essas em multe louco, tio, né? Jesus essas espírito. Cai muita persona em um momento em lá ter globo, predes ali, cai petas via repo, que ocasas com Jesus? Tio, ele desvididas em plura, Jesus? Tio, ele jetas radio, dele é capaz, dele amo, ao tio, que eu estas lá respondo, dou e controlos. Respondo, lá espírito sim ne dividas. Se de tio estas centro desradianta em plura directoi. Caetiel shainas que li estas samtempe em plura loquoi. Vividas la sonon, que o estas uno sola. Disradie circa o sim cai disgetilumon pre mal proxime. Malgrado tio, ne disseridias. Dola respondo venas com exemplo de la suno, tio, que o montras ao tio, cai, ele estas uno sola esfero, que o disradias, cai ne disvididas, do, que o estas lá, espírito que o estas potência, que o estas evoluída, cai vi capaz de fazer tio, que o laçuno. Tio espírito disradia sam potência, né? Minham parou o espírito temo dependas de la capab, de la evolutio, né? Ele três diferenças inter si. E o dependas del agrado da pureza de tio espírito. Tio estas respondo que o estas três interessa cai, se lá espírito estas bonai, havas amam, do iliraitas desradia se bonito, se amo, né? Cai se lá espírito estas magentila, estas cruda, estas com malamo, é evidente que ali a energia devas este limigita al aquele centímetro por ne domade lá ali, né? La própria universo e montras tio ao ni que se ni pretas help multe da persona la universo e donas la rimedo por ni. Cai, se ni desiras fare malbono, la propria universo limigas ni agado. Cai teu estas resonado tre talga, que uni devas pense pro tio, né? Tio espírito estas unuo ne dividebla, também capablanta etende la pensam em diversas loquoi, seinha disrompo. Nur lau tio ti senso, oni compreno la capablon de ti estado atribuatam ao la espiritoi. Tio diras que la supera espiritoi, samtempe esses em plura e loquoi, me rememoras que ocases com aquele que sanctoloi, que essas agnosquita de Roma Católica Eclesio, que li estes com a corpo men, em do louco e samtempe, tu vê ao espírito Antônio, esse Santo Antônio de Pádua, tu ne cai ali, que o... Yes.
Esse fenômeno que o ocasos, né? Isso. Caianca povas ocasi tiui afero com lá em carne dinta, char estas potentes a espírito e que capabras este do louco e santente. Caitiu essas ali afero, nessas prila espírito, essas prila corpo, né? Se dessas relata e temui. Til sami, paireiro, jetas, mal proximen, sien lumam, cai estas videbra, el tio e puncto sur la horizonto. Til ancal io persono, sin ne delocante nec sim dis dividante povas transcende ordonoi, signo e caimovo ao plure loque. E que exemplo minha leges texto que eu diras, uno patro povas sed leteron al liai filoi, cai teu esse simila ao que era filho legas lá leteiro do esse simila ao teu exemplo de lá de estado de lá espírito, né? Paulo, eu tarso men la grava apostolo de la para tempo de cristianismo, comentes voyade desvastigante la evangelion, cai li alvenes ao tempo que lhe dires, mi estas latis, me ne plu, capabras, este em tiui ecclesio, e que mi fondes, por doni consilon, al miei cristanoi, ao launua cristano, que eu me devas fare? Cai li ricevis, la respondam de la supera esfero, e versain de la propria Cristo, cai dires ali, vi povas scribe leteron. Cai tive estes exemplo, la leteron, estas la penso de la espírito, que ce estas em alia locutu, né? Et rodio ni capabras lege la letero de la apostolo Paulo, cai este ravita cum tiu instrui, que o helpas nin plialtigi nian animon, cai que ni estos plialtigita, ni capabros voyade tra la tuta espaço, né? Ni vidos la mirindagem de nia Dio, cai pro tio que ni devas estrebe niai fortoi, por forig nial mal virtoi, por estude, por lerni, cai tio tag, ni devas faride iam pli perfecta, pli bona, cai ni estontetis essas glória, la instru de la espírito. Em la demando, hoc diz naudec do, Kardec exploras la essentiam, aspecto, cai capablam perceptoi de la espírito. Oni clarigas que la espírito havas iteram formam ne materia, em la ordinara senso. Ser sufite por montre, sim, lá o volo depende de lia evolunivelo. Ancal, ni devas rimarque que la espírito havas la perispiritum. La perispiritum, nia tractis pritiutemo em la pacienta e babilado, que la espírito estas que vasa presca o materia corpo de la espírito, nem essas la espírito mesmo. Cai tio perispirito que o recebas la forma, por exemplo, de besto, ao de homo, ao de angelo, char que oni leges em la comenzo, la espírito se assimile ao faireiro, né? ao lumo, ao la clarigo de la espírito. La espírito ne havas definitan formo. La formo que la literatura clarigas al ni, estas de la perispirito, que la perispirito, estas duon materia. La moderna fisico kaj cosmologio kvankam ne traktas rekte la temon de spiritoj, alportas konceptojn kiuj subtenas pli subtilajn formojn de ekzisto. Ekzemple, kvantuma kampoteorio proponas ke la universo estas
em plena de ne materia e campo e quis interague generas la materion conata al ni. Entre o lumo, la fluidaggio, mencita de Kardec, povos este interpretata quel espesso de subtila energicampo inter la spirita mondo cae la materio. Plui estudo pri condicio quil tiu de neurocientistoi, quil Giulio Tononi, com la teoria de integrita informo, comentas accepte que condicio ebre ne estas tute reductebra al cerbai processoi. Titio redonas validetson ao la ideo que la espírito povas existe sem depende de la corpo que Kardec proponas. La ideo que espírito evididias inter si ne peroculoi, sed per interna percepto ressonas com esploroi presentado cae interconnectitezzo em neordinare stato de condicio. Exemple, experimento de proxima morta experto, que homo rapportas vidadam sem organa sensiloi. Do que vanca Kardec escribes em la decina e accento la demando o que diz no dec do montra surpresa congruetson com rodial a exploro pri energia condicio ca inevidebra nivelo de realezza. Tio sugestas que la spirita de senso, que la fisica de senso, que vanca marchante lau malsama e voio, ebre finere contidios em privasta compreno, pela vivo cae existo. O Antônio, deixa eu ver Ravazian, considera pri la rodial a temo? Né? Das bone clariguita. Que exemplo, ne nascides em espiritismo doutrino, mi estes católico. Cai, por la católico, existes la angelo, né? Cai la espírito, essas fantomas, né? Generale, la espírito, essas fantomas, que é mortas, persona de la familia, cai hazarde e o persona vidas la espírito de la familiano, oliveiras que essas fantomas. Não, ni devas chande, ni pense maneiro, cai, ni devas acontecia que ni mortos, cai ni passos ao lá, louco, que essas lá espírito, ne devas time lá espírito. Tio rodio nestas ti cai morgo nestos em lá espírito mundo. Pro teu ne devas estude teu afero, ne que o Kardec, Ian, montes sigles por ni la foio, la bona espírito e donos al ni tio e concilio, cai rodio, ni estudes interessantemo pri la forma de la espírito, ne? Do se vir memórias ni estudo, ni devas dire que la forma, essas que vas ao faireiro, né? Ao essas lumo, cai la espírito, essas energia, cai essas la forto de la universo, né? Cai ni men, estas espírito e um corpo, cai ni devas estudo tio afero, ali a tema que eu não estudos, estas lá louco, que lá espírito estas, se lá espírito e povas divides, né? Ele ne povas, ele estas nur uno, caitiu uno, diz radias, que ali donas lá exemplo de la sono, né? La sono, que o ilumigas lá tutanteiro, é similar a isso, né? Que estas nur uno, na governiesta de la mondo, a Yeshua diz radias se a potência, tra tuta mondo, cai li, estas tiam com ni, cai helpas ni, cai dependas de ni aí,
sintonia, ni harmonia com o teu grande energia, o teu grande amo, que é Jesus Cristo, né? Kai ni deva zorgi anco pri nia penso, me legos por vir perso de la libro Ago Cariago, pri la experimento, e tio montras lá, lá penso de la persona, da exemplo de la televido, la aparato, que o recebas lá ondo, la birdo, la sono, kai ni tio, kai pro tio que espiritismo, essas legita consciência, né, kai doni devas studi senso por comprendi quelca aspecto de la spirito, quelca atributo de la animo, kai anca rodio ni studis pri la penso, né? Kai la penso estas unu atributo de la animo, que estas la penso, que estas la animo. Kai pro tio ni devas controli nia pensoi, char per nia penso ni povas altidi, diz la angelo, al mal suprimir la infero com la demônio, né? Deixa eu ver consentas comigo, Antônio. Yes. Estas tio mesmo. Lá de lá, um saluto. Saluto, Ida. Tu vi fartas bone? E nem essas bonegas. Ele pensa que lá, espiritismo contexto, essas contextistas que ele queria a força desse espírito, que o estas tinham saudade, carece passa a grande, e ele civil, cai sendilo dentro do espírito, encarnam ao sentar eu penso influente uno la linea está integrante su la espírita evento. La libro de la espírito que dirás que demando que estanta la libro de Allan Kardec trata la relato entre material e espírito. Demandante de um material, oferta resistam na ultrapasso do espírito. La respondo donita de la supera espírito, per de Kardec estas claras material nesses obstáculos por la espírito. Ponegi de danco por via contribuo ao tio e temo, kai estas três interessa temo, né? Kai anco ni devas danki ao esperanto que ni convenas rodio char ni esses esperantisto, kai ni esses espiritistas, kai per esperanto oni povas fari tio e convenoi, kai persona della tuta mondo, povas post specti la video, kai auditio afero, né? Já esperanto esses três interessa lingvo, né? Que o capablas com liga la tuta romaro, kai ni povas divide, ni aí pense maneiro, ni aí estudo com tio, né? Kai anca ni devas danke ao Dieter Rock, que essas interni, li lodes em ali alando, te vi desiras diriam, Dieter. Ni nur attent auskultas, dankon. Isso. Em que lando vi lodes, Dieter? Swisslando. Suislando, boneghe, Suislando, essas lá lando de la monto, de la chocolado, né? Yes, keine formaggio. Né? Svislando, proxima ao Italio, né? Yes. Proximi, yes. En la coro de Europa. Na cor de Europa. Tu viticias que inter Italio cai Svislando, é evidente, viticias que essas montaram, né? Grande montaram, tu vinha ao descritivo? Esqueti ocasis aviadil accidento, char essas alta monto, né? Yes.
Dieter estas germano. Enmigrinto, yes. Kaj Isso. certe ankaŭ loĝas brazilanoj en Svislando, certe. O Dieder, tio monta que eu me digo, tio essas lá Pirineu, né? Ne, estas la Alpoj. Pireneo estas Alpoj, Suíça Alpoj, compreendeu? inter Francio kaj Hispanio. Estas Pireneoj. Cai, me diros alvi tre interessa, cai em la libro ago cariago, me legues peço de teu livro. Cai em teu livro diras que estas colonio em teu loco, inter, Svislando, cai Italio, espírita colonio, que o nome de Spazza Domo. Cai teu espírita colonio, estas prescribita em teu livro ago cariago. Que o fondes tio colonio estas lá directanto lá estro de Niaheimo estas urbo fondita em la espírita mondo de la Portugalo que estas que vim 10 quilômetros super la urbo Rio de Janeiro cai em tio louco que o estas inter Italio cai Svislando estas tio colonio espírita que o medidas alvi cai em teu livro Ago Cariago, que eu me recomendas vim legidin, estas teu colonio, que o helpas lá espírito e de teu regiono. Antônio, você viveu las fine lá com Vênus, se essas ali aí, considero ali aí, Parolo, Prilatemo. Tre bone. Nia studo estas tre bona. En la proxima kunveno en aŭgusto ni studos pri la perispirito, la fluida corpo de la spirito. Aí, essas perispírito, né? Que essas lá envolvagem de lá espírito. Eu me amencis, me penses que nia estudos de incendine, essas lá venota temo. Né? O perispírito acompanha o espírito. Isso, é o corpo, essas plasta, corpo, ó, fluideza, que é o perispírito, essas com lá elementos de la mundo que lá espírito vivas. Lá o evolui de lá espírito, teu corpo rafinides, né? Cai com lá passado de lá tempo, com lá evolui, lá espírito que ele ne plu besonas reencarnide, ele ne plu besonas perispírito. Me pensas que restas nur lá espírito, né? Doni vidos teu tema lá venonta aí. Com Veno, Caini, invitas 20 e Paitoprene, em latria sabato, pela venonta monato, cai la ligilo estos em eventa servo, Caini, invitas 21 e Paitoprene, em la venonta estudo pela perispirito. Tre bone. Do ni povas fini. Comprenebre, do adio al vitio e diz revido, diz la venonta foi. Oído, canto musical. Diz, vira revido. Diz.